Naiya bicara hakikinna sempajangnge naritu eppai. Siuwani napigau'i nasaba isseng, maduanna tettongngi sibawa siri, matellunna silennerengngi sibawa pappakaraja, maeppa'na mappaccappu sibawa tau. Syariatna nammulaipi ritu takabbere nanaccappuri bere selleng. Rimakkedanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Shallu kama raaitumuni usalli." Bettuanna assempajako mennang, pada tosa bateku mita massempajang. Niro sempajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam lahireng sibawa bateng. Naiya rasengnge sempajang nurung. Naiya massempajangnge Muhammad, naiya napuleie sibawa nalettuke sempajang iyanaritu Allah Ta'ala mua. Nah, nainappa siara jeppui asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Naiya asenna Nabitta sallallahu alaihi wasallam iyanaritu eppai. Nomor seddi Ahmad, nomor dua Hamid, nomor tellu Mahmud, nomor eppa Muhammad. Naiya praktekna ritu, Ahmad ritettongengngi mappakaraja ri sempajangnge massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya tosi Hamid rirokokengngi mappakaraja ri sempajangnge massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya tosi Mahmud risujukengngi ri sempajangnge mappakatunale lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naiya tosi Muhammad ritudangengngi mappakiade ri sempajangnge massompa lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Papparengngerang, naiya sempajangnge tubue, naiya massempajangnge atie, naiya mpawai sempajang nyawae, naiya napolie sempajang iyanaritu rahasiae. Jadi, carana atae mappattarimangngi sempajangnge ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mula-mulanna narekko makkedaki usalli, saburenni tubummu ri lalenna atimmu. Narekko muteppui wettue bara'na subehi, risarakenni sisabureng atie ri lalenna nyawae. Narekko ripoadai ritu lillahi ta'ala, risaburessi nyawae ri lalenna rahasiae. Narekko ritanrini takabbere'e, bettuanna Allahu Akbar, sabu'ni ritu rahasiae ri Nurung Muhammad. Na sebelumna pina riakka takabbere'e, ribacai, ripasawai maddiolo makkeda, tubukku mangngolo ri Ka'bae, atikku mangngolo ri Baitul Ma'mur, nyawaku mangngolo ri arase, rahasiaku mangngolo ri puanna arase. Usarakengngi nyawaku tattumpu ri nyawana Muhammad, naiya nyawana Muhammad ri laleng paddissengenna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ri ajeppui to yolo makkedae nuru sempajang, Muhammad massempajang, Allah Ta'ala nalattuki nennia napuli sempajang. Makkuni carana atae mappattarimangngi maddiolo sempajangnge lao ri Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, supaya insya Allah langsung mengenai sasarannya. Sini umma selleng malebbikki engkae hadere nennia engkae marengkalinga. Saisa topi ritu hakikina sempajangngi, carana riappattarima sempajangngi maddioloni nappa ripigau. Na narekko meloki pigau sempajang, taita matatiwi lapaleng Allah dalam sempajang. Apa iya asengnge tabbutturenna ritu pakki. Naiya asengnge annessana to riasengnge, natemmassarang asengnge na to riasengnge. Nasaba engkannamo aseng na engka to riaseng. Ya. Na narekko tettonni massempajang, sarakenni alemu passulle ri Allah Ta'ala, tettong ri laleng takabbere sempajang. Na narekko muttama'ni nappasemmu, leppessanni takabbere'mu, gaukenna makkeda, narekko ritettongenni sempajangnge, tasarakeng toi aleta koki tettong ri tuwona Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Tasarakenni watakkaleta alifu ri wettu makkedatta wakkatta massempajangengngi, muttama'ni ri ati macinnongnge, tongeng-tongeng massewwa. Ya, ri wettu makkedatta fardu, muttama'ni ri rahasiae sitettongeng Nuru Muhammad. Ri wettu makkedatta Allahu Akbar, sabu'ni ri engkanna Allah Ta'ala pada batu ribuangnge ri tasi'e, sisapi'ni tajanna Muhammad na tajanna Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Nah, naiya ri wettu puratta takabbere, taingngeranni ri laleng atitta lao ri Puang sewwae, engka tongeng-tongeng risompa sangadinna mua Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Makkunie carana riasengnge mapparewe sempajang lao ri tono pulei sempajang, iyanaritu Puang Allahu Subhanahu wa Ta'ala. Ya, narimunrinna ritu tajeppuini makkeda, tubukku sempajang, makkeda Allah Ta'ala, iya'na tu. Atikku massempajang, makkeda Allah Ta'ala, wasselleanni tu aleku ritu. Nyawaku sempajang, makkeda Allah Ta'ala, watakkaleku na tu. Rahasiaku napulei sempajang, makkeda Allah Ta'ala, aleku na alenu tona tu. Ya. Jaji, sikennani pima adanna Nabitta sallallahu alaihi wasallama ri wettu maelo'na massempajang, ya, nattokengngi ati makkeda, nuru sempajang, Muhammad massempajang, Allah Ta'ala nalattuki nenni napulei sempajang. Nah, narekko makkonie niatta, atekatta, keihlasatta, pijepputta lao ri sempajangnge, maka tenreni arase narekko ripigau itu sempajangnge nataro rennu, maka bottoni ritu nappasetta naimau setang, matane toni timbanganna amalatta, mompo toni kehusyuangnge, semangae mappigau sempajang nasaba berkeyakinanni makkeda, mau maruttung langi'e tekko ilai to ritu sempajakku, mau makkanre apie riolo ri munrikku tekko ilai to sempajakku, mau nalaka salipuru tekko ilai to sempajakku, mau nalaloakka lempe tekko ilai to ritu sempajakku. Insya Allah. Sini umma selleng malebbikkeng ke hadre. Narimunrinna ritu tajeppuiwi ritu wettunna Allahu Subhanahu wa Ta'ala mula napparentang sempajangnge makkue bicaranna. Makkedi Allah Ta'ala, "O Muhammad, iya mallinrung riko, iko mallinrung ria, iko iya muto, iya iko muto, iko nami ata, iya nami Puang." Ekkofi naseri sempajangnge siruntu sipakkada-ada. Jaji assempajakko Muhammad, nasaba iyaro sempajangnge alekui nennia sipa'mu ritu. Makkeda Muhammad, "Pekkogi Puang nasempajangnge naalewi ridi nasifa'i ria?" Makkeda Allahu Subhanahu wa Ta'ala, "Iyanaritu Muhammad, narekko tettokko ri laleng sempajang engkakku natu mutettongi. Narekko mupegau'na tettongenna ritu sifa iriko Muhammad. Narekko takabberekko araddekekku natu Muhammad. Narekko bacako Fatihah pappojinnu natu ria Muhammad. Narekko nrokokko arajakku naritu murokokeng Muhammad. Narekko ettidalekko mappakamase-mase natu ritu Muhammad. Narekko sujukko alebbirenna natu musujukeng Muhammad. Narekko tudakko asekkekekku natu mutudangi Muhammad. Narekko mattahiyakko assissengekku natu iko sibawa iya Muhammad. Narekko mabbere sellekko ri kanang asalamakennu natu ri lino Muhammad. Narekko mabbere sellekko ri kairi asalamakennu natu ri ahera Muhammad." Sini umma selleng malebbikkung ke hare. Na narekko puraki massempajang, taniakengngi sininna appalanna sempajatta tataroi ri Nuru Muhammad. Ya. Natajeppu toi ritu makkeda, iyaro sempajangnge napuhuruku Ahmai, apa iyatu tettongnge ri laleng sempajang pada-padai alepoe, nrokoe pada-padai hae, suju'e pada-padai mingnge, tudangnge pada-padai bentukna hurupu dalengnge ritu. Ya, makkutopiro tauwe, napurupa Muhammai, apa iya ulue pada-padai mingnge. Ya, limangnge iya dua pada-padai hae, babuae pada-padai mingnge, ajewe pada-padai dalengnge, jaji matajani makkedae iyaro passempajangnge pada-padai rupanna Muhammad maccahaya mappada uleng 14 ompona esso ri munrinna Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ayatona matti waji riangnganro-nganroang ri Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Ya. Ri laleng suruga pammasena Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala. Naekiya tau de'e nassempajang, engkai ritu tappana mattappa bawi, iyatona matti coraiwi apinna ranaka Sakar. Makkedani jancinna Puang Allah Ta'ala dalam Al-Quran malebbi'e, "Ma salakakum fi saqar?" Qalu, "Lam naku minal musallin." Aga gau' mutu mennang mungka ri lalenna ranaka Sakar, mette mani ro pendudukna ranaka Sakar makkedae, tengngengkaka Puang ri lino massempajang, wa na'udzubillahi min zalik, summa wa na'udzubillahi min zalik. Sining umma selleng malebbiku engkae hadere, ri munri purana natengkalinga, natajeppui tona ritu hakikina sempajangnge sibawa rahasiana, tennapodo iya nasabari namacenning malunra ripigau iyaro riasengnge sempajang. Jadi assempajakki sebelutta pada risempajangi, Naja' nariala pangngelle-kelle makkedae to massempajang, massempajang to massempajang mate to. Sining umma selleng malebbiku engkae hadere. Nasaba sekali lagi, iyapa nato siame Nabitta sallallahu alaihi wasallam, lebbi-lebbi pa Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala, narekko ripigau iyanaritu sempajangnge. Iyanatu nakkeda Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "As-salatu nurun," iyaro sempajangnge tajang. Naiya idi ye pole manekki ri tajanna Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Lebbi paha Puang Allah Subhanahu wa Ta'ala nakelaimmi watakkalena ri lalenna Akorang malebbi'e makkeda, "Allahu nurus samawati wal ard," Allah itu cahaya langit dengan bumi. Sining umma selleng malebbiku engkae hadere, makkuni sekedar papparengngerang pole ria alina sulusuru malebbita Munawir Al-Irfan Ibnu Amir alias Imam Batu Karopa, Bulukumba, Sulawesi Selatan, Indonesia, yang biasa juga dikenal si Kembar Tiga.